Hello, Jonel. Sige. Maupay nga gabi. Hello, mga Ayaw nga gabi. tanan. As you can see in our background, It's night time. it's nighttime. Welcome back to Waray Waray Katok. katok. Kung normal ka, waray. Haak, pero Pero haak, kon haam. haam normal. Haak. Normal. Oh, kung Oo. normal. Waray ka katok. Maupay nga aga, adlaw, gabi, kulop, ha iyo nga tanan, adi naliwat kami. Maghahatag ka iyo, hin maupay nga um, istorya. Welcome to Waray Katok FM Radio. Wow. I wish, diba? Oo. Anyways, thanks for watching our podcasts, especially ang mga nagkita, namatihan ang podcast amon last episode and birthday episode. So, nabisi kami hinduro as siya nga. Yan na pala kami makakapag-podcast otro. Yes, yes, yes. So, we like to say hello and shout out to amon friends out there, kan Kakay, kan Jericho Portugal and Pamela, hi. Pam. Ano pa And ba? those Nagpapa-shoutout. and for Oh, those doon na. May nadidiha YouTube. may da Nagpapa-shoutout. nagpapa-shoutout. Oo, And kan. hanatanan nga diri ah, nakilala amon kami an Waray Katok, ako hi Curvy ako, Jason. and He mix the pig run. YouTube naman. Taga Santa Pidahuia. wow. Oh, Thank you thank for you, thank you. watching, Sir, for di taga di dagyapan na akon, appreciating. mami. Di dahil nagkuhan. Yeah. Principal. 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 So, thank you so much. So, ano ta topic yan? May Keno mo ko gimpatawag yan tas nagkuhan ako. nga nakapajama na ako. Nag-research ako na akong didi. Siyempre, nabisi kita pera ka weeks. Mhm. Labi na ako. Sabi na ikaw. Tapos, Busy ka na. nabisi na ako nga tuod yan na. Okay. After 9 years, na busy ka na nga tuod. Si Bernardo Ala. Mm. Aniya, napakainaya ko. Ano ko no, mapay ko nung nga topic sunod. Party finance. Wow. Finance. Finance. Dairy finance. Dairy finance at finances. About finances, okay. Actually, wala ko itong maiyayak. Charot. Finances. Kanan mag-asawa, Kanan individual, pamilya. pamilya. Siguro, haka mag-asawa kay mag-asawa naman kita. Oo, 'di ba? Waray kami. First, okay, that's a good topic actually. Sige, maupa iton. Let's discuss that. Mapay ito kung ano topic. Kay, ano ba? Ano ba finances? Paano ba mag-start? Kasi ako ma-start. So, kami ni Jason, waray kami sinisiring nga, iya kwarta, akong kwarta. Waray kami sugad. Tungod nga, mag-asawa naman nga ni kami, so our money is considered as one. So, I think bago pa kita nag-asawa, di ba? Bago pa kami nagpakasal, diri nga, kanya-kanya pa kami kwarta to na time. Pero, mindful na kami nga, mag-aasawa kami, so dapat an amon money diri ka paano ba, diri ka naggagastos na diri maaramit usa bagan so ganito amon ton nan amon set up ever since. So nag-asawa na kita, di ba, anaton finances mag-ibalagyap na mga account, pero pag naulpot iton salary, it's sahod, oo, kuan dayon masayang na dayon nga oy how many May budget. kwarta, may budget May na. budget. Mm-mm. Kikip. Amot pang gastos. Mm-mm. Bills. Oo. May da budget. So, di da kami nag-start. Tapos, itamon gyapon ginihimo. Gin-note na mo itamon expenses. Mhm. Yes. Like, every month, may da kami sinisiring nga monthly expense nga Mamomonitor na. naka-Excel. Oo, namamonitor namon gyapon kon diin kami kain humataas ang expenses, diin anon mga ginpalit ba nga ito ba diri ba nakaplan ba? Dere ya on a monthly, dere ya Diri ya part hit pang bills, grocery. dere ya part hit monthly budget, oo. Kay syempre, especially may mga months, let's say school time, started school, started renewal iton sasakyan, mga sugad beto, may da ka mga
out of the uh, ordinary na mga Mga expenses. expenses. Amot style ito na ginre-record good. Ngan may da kami sharing nga budget every month. Dili kami pwede mag-go beyond that Mm. unless talaga in May da some kami circumstances oo, na oo. na matatabo ito, may ma-exceed ka. Pero Most of the time lang, most of the time natatabo ito kapag renewal ito sasakyan, kailangan ipaayad ito mga parte sa sasakyan syempre. So normal ito na mga expense. Siguro about school ni Quezon or sugar ito mga sunod-sunod na mga birthday. 'Di ba? Talag oh, sa nagiging bagat out of ordinary man gud ito lagi happy considered as out of ordinary nga na pero expense. ang budget namon is ginuusa talaga namon. Mm. Kumbaga, walay kami sisiri nga. Oo, oo, oo. Niya ni kwarta, ako na ni Waray kwarta. sinisiring nga tagi ako pan bills waray. Okay. So pag maulputit amon Bayad sahod, anay. oo, sahod niya sahod ko. Oh, amoy nit aton amoy niyan sahod ko, amoy nim sahod. Oh, minus bayad. Waray sinisiring nga oy ikot in charge yan na kay imo ito imo yan na kay last month ako. Waray kami sugad. Amo linit amon way amon ang Style. preference, amon ang style na Pero mo pa gapitot kuan, ambot nga da Pinas kay nga di kasi mostly waray na nga di mga cashless almost nga tanan nga di nga tindahan puro la card. cards. So mo pa gapito nga tip nga nagamit ka mong cards diri nga para igamitan niyo nga diri niyo baydan. Oo. Gamitan niyo para lang maka-earn ka mong points at the end of the year i-claim lot niyo points kay like for example kami it amon expenses puro card salit kami di ka dadara cash bihira most of the Pag time lang, Diri pag nga may ni- mga shops na mas prefer nila cash, oo, pero then, diri nga nita nagdawari kumbaga most of the waray time sultam it wallet. wallet cards la kay pagbabayad mo kuan card tapos at the end of the year may diacesaring points Magre-rewards. pwede may ko mo rewards. i-claim. So, dahil naka-claim kami most 10,000 pesos na rewards la. Kumbaga points la ito namon mga pinan-purchase for the entire year. Or pwede kami mag claim in voucher pang grocery Oh, liwat. pang grocery, value luwat. Value. So, pag feeling namon, lampas na kita hit aton budget for this month. Card. Lampas na credit line. Oo, credit line naton. Lampas na. Sige, may rewards kita. Sige, gamit lang ni kita. Singunta, worth 100 dirhams na voucher pang grocery na for that week. Kung nagbuhulat na lang kamuhit ito next cycles, ganito. Actually, ang purpose han credit, kami, it purpose naman ng credit card talaga, amo talaga to be able to use the points. Kay, kung wari ka credit card, Kung nagamit kang cash, wala ka Oo. earning points. oo, waray. Pero pag nagamit kang credit card, may the points sa card. Oo. So, na-earn niya. Maka-earn ka either cashback, either vouchers, or amo na lito yan na cashback and vouchers. So, yun. Pero, itamong ginihimo, diri kami siguntaan namon, nagamit namon for this cycle is, sigunta, 2,000 dirhams. Ito nga 2,000, bisan la ito may minimum payment ka na kailangan bayaran. 600, Sigunta something 400, 300. oo. Diri kami na follow hiton. Baga kami an amon gingamit, bagala kami hinagamit in advance. So babayaran laluwat namon kung peran am nagamit a card. Diri kami nasing inilani tatong bayaran tas next month na la diri kay yan na labi na ang rules din nag-iba naman. So diri mo nga ni bayaran hin full. Next name mo nga baraydan patay. Basta ko pat imo ada babaydan kaysa imo gingamit a card. Ani mo interest. So amo am tip, amot am ginihimo. And it works for us, 'di ba? Ngan kuan ano pa ni sering pa man di ba? Two heads works. Naganay ya mas ano pa ni mas dakot gamit. Asay pa ba kung i-combine niyo sahod, finances, edi mas kumbaga na ano pa tawag ni? Kasi kami
mahilig kami sa itong nga, ano itong tawag, graphs, forecasting, sugad ba Oo, ito? ikaw, it mahilig in So, forecasting. maram kami nga, ginkikita nila namon kumbaga historical data na, kaya no kita yan ang amin yung Naman. nagkuhan. So, Mm. makikita mo na, kung diri mo yung sugaron, kami per purchase pag weekend per purchase ito Oo. Actually, amo naka-itemize. man latat gina-itemize ba man Oo. iton mga cash dili na Oh, namon pag cash diri na. dili na. Pero pagka-card, para na Kay tungon mo magmud ngat amon cash gamit it namon tit cash. Um kuan lo guti-guti mga palit shawarma, palitin sugad dito. Oo. Pero diri talaga as in Pag dag ko nga grocery, purchase. Oo, grocery diri. dere. Talagang. Tapos, para ka mo makatipid gyapon, syempre, it did labi na dida Pilipinas, di ba? It style kasi dida Pilipinas. Kung adto ka kun hamol nag-grocery social, amo to iras kumbaga amo ba mo perception ba which di ka nakakatipid. Kung ako kami pag ada Pilipinas, Kasore man credit card ha. oh, Ha pero ano, kita kon hagawas. nakadto kami ha merkado. No. Nakadto kami merkado Tacloban, nakadto kami merkado Palo. Kay Mm. mas barato gud baligyan adto kaysa didi mall. Or Kaya no, kun ato ka naman lang nga niya Pilipinas kun may da ka haluag nga libong pagtanom. tanom, oo, tanom. Like kami, bisan wari kami nga to, purmi kami may tanom nga kamalunggay. Kamalunggay, may da kami Tanglad. tanglad, Tapos sa farm may da kita supplyin okra, tangkong. kangkong, Oo. pako. Kay makakatipid ka syempre, makakatipid ka na hit mga panakot ba Guti-guti nga panakot. palit. Oo. Oo. Labi na sukad kami mga bata na gustong tangkong. Mm. Syempre pag makaong ka tangkong, baka anay daw anak, pangitalo kita kung di ninitikang. Dili pwede basta-basta pumaliting kaya di ka tangko man nga maaram. Pinas. Unlike didi nga, ada man lang ito ka mga tubig talaga nga, ano itong tawag, hydroponics man ito Oo, oo. style. Cutting la, tapos natubo ng luwat. Yes. Ameton. So, first, ameton. At amon money is considered as one. Actually, kaya ko nayayakan ini, kaya may da kami mga kilala nga, diri sugad, may dahera, may dagya pera, iba nga style. It iba, may da ko kilala nga, bills yan na, taga ko pang bills. So, ganito, bayad it balay, taga ko pang bayad din balay. No judgment, pero amo tot era style. Kung it works for them, it works for them. But for us, parang mas madali, mas madali kwarta padamuon kung usala ka mo. Sala. Oo. So, parang, diri ba mabugat ba? Nan waray ka, diri maano ha, feeling, ako naluwat yan na, waray ba sugad na mga sumbatay, nga, ako naluwat yan na, ako pala last month, or sugad-sugad ito. Anak ko, pwede ko maghatagin, ito, finances, tips. Haton, di ba, pag singot tamay da ka extra nga kwarta, imo kwarta, most datong kasi kikip tala balay. Di ba? O di kaya, kung may da ka medyo daw ang kwarta, kakatong bangko. Pero, ano mo ginihimo bangko is uncommon nga. Di-deposit lang. I-deposit mo, time deposit mo, which is habubot interest. Pero pag i-convert mo ito ngayon mo time deposit into placement, which is tawag niya placement, singuntan na lang may daka 20,000, magkakanbas kat mga bangko, nga tanan. Kung mag-place ako hing kwarta, good for 1 year, per at interest. For example la. Tapos, ito yung imoging bubutang nga da. Di mo pwede withdraw. Di mo pwede withdraw for 1 year. Kukubrahon mo lahat interest. Depende iyo agreement. Kaya may naman ito sharing agreement. Pipirmahan mo. Kung kukuhaan mo iya, Pero may minimum amount ito. waray. Pero Ano ba? syempre, kung magbutang ka lang 1,000, di rin mapera lang ito tagpiso. Pero, Sa katuig. oo. Pero ito, kung may daka mo mga extra kwarta, instead na ikikip niyo balay, nakabubot value talaga ito. Kay, syempre, the next day, taas at gasolina. So, ano mo, hinabubo na. For example, ito, gasolinang item. Ano pat in general na inflation. Pero pag ibangko mo iya, at least at the end of the year, Namumulay nira.
Oh, diri ka na ikot nagmumulay pero at banging ka pala mag-break even. 'Di ba? So, kumbaga, kung 1 year, kung may naka, say, for example, 1 million, ito nga 1 million, intago mo lahat bank as a normal savings account, You have 1 million you at still the have end 1 million at the end of of the the year. year. Pero kung i-placement mo ito nga 1 million, Pa- at the end of the year, bangin pa yan mag-earn kang 10,000. Bangin 10,000 Mm. kay kon ito fixed rates at ginahatagit nera. Mm. So, Nga tatagang kasi ngunta. kumperan iyo contract It ito na ginihimo time. kasi iton makatukan mga bangko kakaistoryahan mo. Ma-place ako 1 million perat interest. Singon ta BDO. Tatagang kanira interest nga 10,000. Mm. Nakadi ka Metro Bank. Ma-place ako 1 million, tatagang kanira 11,000. Mm. Makadto ka BPI, tatagang kanira 12,000. So mapili ka kung ano tataas. Mm. Kay fixed rates iton. Pero di mo pwede withdraw. Waray, good for 1 year iton. Tapos pag mag-lapse na itong contract, pwede na. pag mag-lapse contract, before pa mag-lapse contract, Ma-inform ka na December, kung tatanggalin mo. inform mo na hera. Matawag ka na or hirat matawag kayo mo. Ano man, kung nagpadayon ako nga da pag-place for another 1 year, pero mat interest, balik na luwat ang cycle. Okay. Pakiana ka na ito mga bangko. Ma-negotiate ka Okay, na. pwede ka man bumalhin na luwat. Okay. Amin ito't ginihim mo. Okay. So, usag yap ito na tip. Kung damo ti mo kwarta. Mm. Pero, may ton. So, yun. So, may da ibang couples or may da ibang family nga, iba't era way, I don't know, bagan, paano ba? Kami kasi, bagahin, Jason kasi ton more on finance. Ako taga-bayad at bills. Ako ton, bayad at bills, grocery, taga-check it mga items nga gimpalit, tama ba at gimpunch, mayroon ba ito dida doble. And usa pa, kami liwat, ako liwat, ako talaga an type of person na di ra ko mahilig ako in free things. But kung di rin man free, may way ba nga makakakuha ko in discount? So, Ni-utilize mo tanan nga way. gagamit ko tatanan nga Para way. makatipid, oo. makalibre, or maka-buy one get one. Maka-discount kami, oo. So, nagtitinawa nga ni tahon mga katrabaho kay era nga ni tawag nga akong adin ako no hiwais na misis wag may daka ko no mga pakiana parte discount parte kun hain mo upay pagkuhan mga katipid mga freebies, mga app kan curvy kuno pakiana maseringit akon curves may pakiana ko imo haya na pakiana ko na mga grocery nga barato. Haim pag-grocery mga suka din or barato. di da nga niyan one time ko madihiraan tas sige kami chika-chika tas sabihan ko uy mara baka mo suga din may da app nga kay dati may da kami app nga makaka-avail kan buy one get one pag makaon ka say for example Friday sa Chili's so instead of buying full amount and main course buy one get one so may da kami to na app as per the company so provided ng company tas after this year cut net na rin stop. So, kinukuryan kami ni Jason kaya nadiri kami pagbayad app kay mahalan app. Tapos, so ko, padulak kita dalak mga kabiligin buy one get one kay syempre mahilig bang kami kumawa na gawas. Asa nga natadang ko ito nga app nga para may mga card, may mga credit card. So, ay na kito. Tapos may da pa kami app Kanan nga. School. Kanan school, rewards nira. May nagyap ako kanan Etisela tan Smile. So, sigunta, paro ha Pilipinas and Globe. So, every time na bayad ka ha Globe, na-earn ka hin points. Mo gyap ito dide. Dide, na-earn ka hin points every time ka na bilhit imo internet. So, may dara app nga, ini nga, points or rewards magagamit mo hini nga app para maka-claim ka gapin mga 25% discount, buy one get one. So, ito akon mga gusto, mahilig akon mga suga dito. Mga resibo nga may mga free. mga resibo nga Buy one, free. get Oo, one. singuntaan ano tawag ito at carry for na grocery pag Likod. mag-grocery ka itluyot iton resibo may nakabutang buy one get one or 15 dirhams na lat pizza mga sugad ba iton mga parang kun iba nga tawo waray tera labot pag kumita mga 20 dirham. oo tag 15 pero pag ma-snack ka makanumdum ko ay may dangan dito resibo. oo one time may danga ni one time di ba anamon mga resibo mga kay may expiration man ito 1 month so lusun expired naman ngayon anak mga resibo nga Carrefour
Tapos anam gigatuan na mall kun hain kami makaununtahan han pizza. Sakto nga may Carrefour didto. Anam ginhimo kumadto anay kami ha Carrefour. Wala kami ba grocery nang araw la kami resibo didto. Kasing kami, ma'am, may nakadida resibo nga. Ginlabog na siya. Oo, adi, oh. Ay, tagin na lang ako. Oo, di ba? Di na naman kailangan pumalit. Nakalibre, naka-discount pa kami. So, those are simple things na pag kung i-compute mo, dakot imo masisave. Bagan, amo tot akon forte liwat. Mahilig ako ito na, uy, maram baka mo nga. Pag gumamit kay ni nga app, ang kape ha McDonald's, tag 8 nala, or ang dati nga tag 12, 8 nala, so gadini na oras, hasta so gadini nga oras. Or kung makatukad ng Donuts, pag gumamit kahit na FAZA card, 25% of mga sagad ba? I mean, Kunti-kunti. good. Mga ano pa yung tawag, kumbaga, 20 pesos ang natipid mo. Oo. Pero syempre, kung sa-sum up mo in a month, 'di ba? Nakatipid ka na. Minsan- Nag-enjoy pa ka Nag-enjoy mo, ka labi pa. na kami kay Pero may mga bata. labi na ha Pilipinas, ako, pag napalta ko napalta kong food or something, yung check ko, anay, inihiya, ano initon iya kadako, anot kadap kabugat, anihiya, pareho lahera, pero, bagan, mahilig akong mga sugad ba ito, check ko kung, hay nako mas makasave, pero mas Babayad mo damo. ito. Ako kasi pag nag-grocery ako, kung ano Pero sugo, diri ba yung tanan nga babae, sugad? May da iba talaga, sige, okay, nakini, sugad kung ako. ako susuguon, kung ano dali na siya, kinapalit pa ton so, waray matiton lista. Basta kung ano tatot lista, malak pinamalit. Balit, lagi. Pero, ito na mga simple things na minsan na taken for granted, kung marirealize mo in a year, kung mahilig ka, kung mga Oo, nagawas, lagi. kung Siyempre, dako diba? talagat masisave Kung mo. isa-sum up mo, masigunta na lang monthly. Mm. So, kakapera ka magsugad, nakatipid ka talaga. Di ba? But ibang nga tao kasi, direkin mo, kay guti man lang ito, pag Oo, 50-50, 20-20 la. Pero kung computon mo tanan, uy, nakatipid ako singon tanala 1,000 pesos in a month. Hani mo mga naggastos ka pero may ka pa natipid. Sugad ba? Oo, tuod. Di ba? Amo ganito. Kay iba-iba man iba kakuti, di ba? Ito makuti man good ako gihapon. Basta ako sige na nanonumdum naman lang ako nga may da kami mga suka dito. So sige na hain adton ko. Danay nga ni nagkakalgal kami nga to kanang cashier. Oo. Sige ta mga bata ningon ta gusto kumaon tigdala nakadto kami mall. Mas gusto kong pizza. Takay may dahito dat likod mga resibo may da 15 dirhams. Oo. Almost Papa 200. John's. O Papa John na nga pizza. So tam gini waray na kita kuan resibo. Expired So na. kateta grocery. Adi man may da resibo, may da ka di da resibo tay nga kuan. Amo to palit tam na style. lawat. Makapalit ka Kaya no. imagine mo, ang small na pizza, tag 30. Pero gamit mo itong nga resibo, 15 15 nala. Oh, O, duha na ni 50%. mapapalit. Oo, amo nga ni. Sobrang tipid, di ba? So kung hain ka mga kami kasi kung amo tot amon sa style diri siguro nga may trabaho ka, may trabaho kami, may kumbaga may da kami income, diri siguro nga kinahanglan diri ka na Maging mamilinghin. practical. Oo, mamilinghin way nga makakatipid ka. Makasave. Oo, makakasave ka. Siyempre, kami, magapit ang gimbibiling, makasave. Diri kami nga, kasi nga, ano ito, kami nga ni, kung waray internet, kung singon ta, waray buy one get one nga kaonan, di kami makatuwa kaon. Mm-mm. Kaya sayang man. So, Unless talaga pag nagkikrave nagkikrave ka. lang. O sige, Oo. talang sa manlaki tanga ni kumaon. pero kung makaon ka na, singon ta, tigdaan na late kami Bisan muli. nga ni makaon di ba ang mga restaurant, ano't mas maupay, mapalit kita yung bundle or tag usa-usa. O, may nagyap mga sa ganito. Like, so, nakaon kami dampa. O, an era set 150. Tapos kung makaon lang, mapalit lang kami shrimp la or ano la, calamari la, at amo A la carte. nagagastos 90. O, di rin namon kailangan gumasusin extra kung kaya man na mabusugin a la carte la. O, di ba? Sagad lang kami. Sagad na tamon mga style, mga Salit ito, yan at nakikita naman ito kanda Quezon.
basta mahal na gyapon na sent diri ra papalit. Yeah. Mm. Pag this is expensive. Okay, Maram, mamimiling in maram. alternative nga baro-barato. Oo. Mapapalit gyapon pero mamimiling hirahin may comparison ba ini Oo. nga na di. Ira Always. ko kwaon baro-barato. Pero may kasi to namon hera tataganin options ngan gin i-explain nga inihiya mahal may daman mas barato or hain gud iti mo gusto sugad ba tatagan mo herahin option nga ini or adi sugad diri nga not era gusto mula Masusunod. waray ka na say diri kami may dagod kami si siring nga ano ito para ba maaram baherahit value hit money ba bagan gin kumbaga early age gin tututdo na ba So, nga papakaputing kwarta. Na mm kito na gap na ako ang ayaw pagpakaptang kwarta. Sus, pagpakapta mo itong kwarta, dako na, walda ito. mm So, bata pa, pahera, papataging kwarta, papalita. mm Kami ako nang ginihimo, papalit ka mo nga to, yading kwarta. So, maram na tera nga, ini sakto la, ini may sukli pa. mm Oo. ngan ihira kay isong kasi dere man kasi liwat teran mga tipong bata nga pag makadtuha mall kailangan may papaliton na toy itera food la more on Kaon. food Pagkaon. mm. So yun ano ba tang pag-handle expenses so basically kumbaga basics talaga kailangan magsaset in budget No budget. Ngan, budget kuan, gyapon, para ka makatipid, it grocery, diri tigdaay. Kung ano lat kinahanglan, mulat papaliton, labi na Pilipinas nga, diri man hiya, anong tawag ito? Diri man pareho diri nga. mm Kami, weekly, okay lang learn weekly. mm Pero Pilipinas kasi, kung mo, waray ka ref, kung ano, siyempre, bababran out. oo So, di ka maaram ba, nga, may daka ngan stock. usa pa ngayon nga way para makasave happiness kun 'di ba na sering hera tingi-tingi is makaka-save ka Oh, yan. that's not true kung makakapalit ka mo item in bulk, Bulk. mas mo pa pumalit in bulk kaso manggod diri uso talaga ato bisan kami kinukurian kami pag nauli Pinas kay tungod nga puro man tingit-tingit may Ngan, danin kuan, gudti ba? Bisan dako na hiya, guti ay lagya piya, kumbaga, pagkit no hadin hiba. Kay, Mm-mm. kumbaga, didi, singon tanala, it's sabon. Ito na lang as sabon. Pagpapalit na mo ng sabon is 25 kilos nga sabon, nakasako. Mm. Haaton, it's sabon, gudti-gudti. Masing kay para kung natitipid. Ambot. Depende good man kay, baka kami, hiaraman kami. Mas bulk, kuan, mas makaka-save ka makakasave ka talaga. Like Kay- tissue. kay iton bulk kasi pag nakikita mo nga minute na iiban pwede ka pa Ngan, mag-control nakaka-save ka pat environment. wow amo pa ito Kay Itingi-tingi packaging. packaging. Oo, itong nga packaging, kadadamot na plastic. true Didi, waray naman didi gihapon mga plastic. Kailangan ka na magdarahin own imo recyclable bags. bags Tapos, kung gusto mo, waray ka, mabayad ka at plastic. Mm-mm. So, ito nga tingi-tingi, sagap ito, syempre, ngayon man ito dadalagan after. Mm-mm. Basura. Mm-mm. So, makakatipid ka mo kung one pack la, taka mo na't pagtakos. Kumbaga, Mm. sabon, kamot pag-igo. Kung may dakaw paraglaba, nga, amo lang it gagamit, per kuan, ay pag siniring nga diri mabura, kay, kung itimba, balugot magbubura. di man nabura sir ka pa di Kade. papabura ang Ay, kwento lalabangkot nga yung baba, kung di na magbubura. taon ta kundi magbubura ano Oo, pati downy. Ito downy, tingi-tingi. Damo ito nga plastic. Mantala pumalit ko sa kakan o sa ka 5 liters or 4 liters, ikaw magbuot. Ayaw, luwat. Pwede mo pahaluan kasi kung ta-concentrated, pwede mo haluan tubig. Oo, mas madamo. Di ba? para nim ginhi mo na creed diffuser Kayo, kay ginhaluan hin tubig mahamutin duro. Nasing ako, ano man akong diffuser, kaya numalapsaw na, kaya ginaluan ko tubig, kaya masyadong mamahamot, kaluko. Mahamutin duro. Nasa ko masungot naman luwat ni duro kang butahan kung tubig. Ito, naglapwas. O, di Di rin ko na na duro. mahamutan. Di rin duro kahamot. Ay, kato. Pero but dishwashing. Oh, Ah, palit kan dishwashing, tingi-tingi.
nagkakahuwad-huwad la kon dindat yung Oo, lababo. oo, So, nahuhuwad tala lalo. pumalit kung dako nga container, isalin mo guruguti, haluan mong tubig, o di makakadaruda mo. Nakakatipid, di ba? Exactly. So, ganito tip namon nga. Nga ni Jason, mahilig yan mag-forecast. Singunta. Mahilig yung mga gusto paliton. Hiyatot mahilig magpinamalit. Mahilig yung gusto paliton. Paliton ta ini. Pero paliton ta pag adan at kabut nga hanit kuwan. Kaya next month, sakto la, ano na ito, makakover na hiyat kuwan. Kamdaman na ito yung explanation. Okay, sige, hala, sige. Ikaw at bahala itong kay ikaw man makarit hiton mga sugad-sugad. Di rin So, kay which is true. pag ada na kasit imo, anton, nada natin dugo, bisan wala ka calculator, maaram ka na ba? Nga, ini, mulay nit, kuhan, sugad line nit amount. Mm. Pag kumuha ka hadi, Ades, Dere karaton, makakover. umuli kami, December nga January, June this year. July. Ito, Cynthia. Sila iton, pabaila iton kun, amoy iton, itiket, mahal, so ganito. Kay, ginkuang ko neto. So ganini, pagsulod itong kwarta, mukha nung tanag, kung wawa, basta kay, ano daw lang nakakapanhuna-huna pa yan mga suga dito. Bagan, amazing laba, pero iyan talaga ito't mahilig. Kumbaga, money talaga, mga pag-budget, pagkuhan, hiya talaga. Maaasahan. Akon, parang bayad lalagyan ako bills. Di rin ito, di rin niya kaya. pero, di lang takit tumaro Hindi ko siya na. mahilig. Ikitaran ko na pamamaydan, hain panbubutangan. Mm-mm. Pero amon, kumbaga haamon gihapon accounts, dudu ito, kumbaga, Separate pa separate din. din Putangin hingan kwarta Hapinas. dito. Oo. May da kami separate na account. Pero kumbaga waray na miton Waray karagtago. waray na miton Waray say. matatago. Kumbaga haamon nga do, waray na mito say. Pag may da ka didi withdraw, masumat ka nga may da ko didigin withdraw. Pag may da ka didigin gamit, maggamit ko. Mm-mm. Pero amo man la iton. Waray sinisiring nga. Akon Ano ito? ini Magamit ako yan tapos babaydan ko na lang next month. Paano mo babaydan nga? aton malagapit ito. dun. Amo na. Paano mababaydan nga? Oo, Amo man lagap ito. Oo. So, bagan, di ba? Bagan, never, kumbaga, since nag-asawa kami, never namon inisip nga, we are still, kumbaga, wari na Jason's money, wari na Kirby's money, wari na mga waray sugad. na sugad. Amon kwarta siya nga pag kailangan magpaayad game ba budget namon na so ito syempre di man namon kayo magpaayad din tambalayhin tigda so budget ito kada bulan usa pa nga nito gihap di ba bisan syempre tutulo na tam anak ibagan na syempre na mahal gyapit imo expenses pero as much as we can kumbaga kun anot kailangan i-improve it amon small house ginsisingit nam kay para kay like I said diri kaya kon tigda so kung may naka mga project nga amo man lainit budget nga kailangan kung kaya hit amon monthly budget ginsisingit nam para diri kami matitigdaan bagan Nandi rin na kami naglulon. Oo. Which is we Kung were thankful na Kung for mag-loan para ka, naka-years kita that free siguro mga kailan ba? ba in 5 years. 5 years na ba? Sugad Mga nada. 14, 15. Pero kay matot kuan ano pa ini? Pwede man kita magpa. Di rin, mga kuwan pala, mga 2 years talaga na waray na kami gimbabaydan nga ano. Pero pwede man kita magpa debt na lawat kada. May ginawa sa kuan Bronco. Kung maramak mag-drive, pwede pa kita puwatin o saka auto ka. So, di man maramak mag-drive. Maramak mag-drive din na Philippines. Naka 10-year visa gudak, naka 10-year license gudak. Didi kasi driving kuan. Dapat seryoso nga driver. Dapat kuan nga driver na ano pa tawag ito, road is dangerous to your health. Defensive driver, di rin pwede offensive. Kay damo nga dit offensive driver. Didi kay damot kuan ragasa. Damo nga dit. Ngan syempre didi pag nagda-drive puro good orugan mga SUV. Diri nga SUV nga kuan didi mga
SUV di mga kumamaw-mamaw good, Mamaw good. Amo no. mga GMC, mga Raptor F1. F1 Raptor, mga kumbaga dagko good petrol, haros aga puro Land Cruiser luwad. Amo na. So amo iton. Ano pa ba? Ano pa ba't? Iba nga ton. Paano Tip. kami? Waray naman ako malay tot Siguro, I mean, the most important thing is to live within your means. Amo good yeah. like to. That's it. I mean, Kung kaya mo you go lower than your means, much better. you go lower than your means. If you go lower than your normal standards, Oo. much better. Lower Kay- than your means ka sa'yo. lower than your standards. Like kami, honestly, ako, di rin ako napalithin bado, ang mga Oo. shops. Ayaw na lang ako pagpagana. Kitakbado, balik-balik lang. More on, ano lang kami, more on, okay, happy na kiton. So, gusto ko mag-ukay yan na. Kay ako, Happiness ko na't mag-ukay. na-save ko ng earth for the last 12 years. True. Kay never na ako pumalitin bado. Salit. Pumalit ka agad last week kay kailangan ha work. Pero amo lang. Di ka mo Oo, makabiling ha. Pero, Okay, partner. pero one week, one time in 10 years. Oo. Not bad, di ba? Oo. Pero takon pan gawas ng mga bado. Jesus. Mga ano ito? Pan casual. Casual, So, mga tag mall. salit, tag 10 years, pero magupay pa man. Oh, in Basta- fairness, at anakon mga napalit time na okay. Pero nat edad ni Quezon, 6 years. Basta, Ako mga dress na pan-office. Kung iisipon mo, bagan gimpalit ha H&M ako. Pero okay lang yan. iba-iba good man. Ako kasi, may da kasi ako nagtutdo nga, nasiring hiya. It concept it bado, dirit brand. It concept it bado, na nagsulot ka, hinmalimpyo. Clean. Mula. clean lang. Oo. Waray na iba. Ngan, Jason, iya tubado. Ano laba? Blue, black, and gray. Blue, black, Labi and na ha gray. mga t-shirt. Pero mga shorts, iba-iba't color. Pero t-shirt, amo letot iya colors. Blue, black, Amo, gray. dire- That color. Malak sila tiya magliwan. Amo pag magliliwan, malakat kami. Ikaw daw lugod ani pagliwan. Kaya ako, malak silak magliwan. Ako, tungod nga, ano ba tak susuluton? Ano ba Oo, din itak ako, susuluton? Na, Pagsulot ko nagre-remove tak bado, paprolighted color. Blue, kung kumakong blue. Kung gray, black. Iba balat kuan brand or kaukay-ukay. Pero color niya papreho laba. Pero amo ito makakatipid ka mo kung magukay-ukay ka mo. Oo. Makakasave pa ka mo earth. Wow. May da ka mo kitaan. Sustainable fashion. Kitaan niyo pwede ka mo magkita YouTube din ba to South America? Chile. Chile. Chile pala, Chile. Chili. Chili. Chili powder. Tapos Chile? Dako Chile. Dako Chile. Nino. Amore. So makakita ka mo ditohan era dump Dumpster. size. Dump site. Clothes dump site. Oo. So imagine mo kadamot na okay nga. Fashion waste sinisiling nila. Waste. So ako, 12 years nakabulig na ako sa environment. Di rin nakuan. Lightot concept. Nakakatipid ka mo, di ba? Usa ito nga makakabulig kayo Oo. finances. Ako nga ni, tinalak magpapakita pan office. Yung tama o pa syempre, nakapan-opisina ka. ini, real talk. Akon pan opisina, syempre, naka long sleeve, naka korbata ka, naka coat. Pero diri ra may taksan do sulod gusi-gusi. Pagpapakyanan ko, palit kita bawasan do, wala pa ba ileton? Kato sige malat ba? sulod, naman nakita ra. Diri maaram didi buho, likod, didit mga suso, may mga buho. Pero ito kay. Importante may sando. Oo. Di man nira na siya rin nga. Pakita doon yung sando buho man. Oo. Pagkikita na rin gawas. Ito, mapit porma. Kumbaga, tol. Dira maaram nga, patigap takbrip danay buho. Ginihinahinay ko na nga lang pag-dispose. Dispose na ini kay baga damo na. Kung usalat buho. Bacon na. Di waray bacon. Waray bacon, pero may mga Kay buho. mag-upay man klase.
Pero nabubuho na gud diya. Pag oy, usa palat buho pwede pa ini. Pag tulo na nga buho ay labog na ini. Mo pegi diri mo gintatay. Dere na lot. Di makmara Sobra na, Di sobra. makmara magtahi. Alam ko man ipakadto. Ako, pwede man akot magtahi. Alam ko man Ang ihatag. grabe, liwala na din alam mo malilimbag ko. Grabe lot ini kakuripot na tao. Sir. Baga wala tinin Ilocano. Pero Galit. balit amo ito makakatipid dakon sapatos na panopisina may dako 10 years. Ada pa itong gagamit ko. Nagpalit la ako syempre pero kumbaga ano ba? Siguro, siguro indulge yourself once in a while, pero Oo. ayaw luwat pag Sige mo pa man, kung may da ka na, kung usaman, duha malatim tiil. So, ay magbinatin damo-damuan nga Sapatos. Dili na balik ka man kuwan spider. Balik ka man ta centipede damot imtiil. Or kung habag liwatan, no? Oo. Problema ka pa kung suga dito. Ito na la makita ka mo mga nakapan opisina nga nagpakabagin Gucci, nakabagin Louis Vuitton, mga lalaki to ha, mga lalaki. Ambot kon straight or dere. Basta nakikita ko mga lalaki. Siyempre ako takbag North Face. Kay Lalaki. lalaki. Ngan ako kasi sulod takbag ko kumbaga may tubig, may medicine kit, may kumbaga pero ba't mga New Yorker ba? Wow, New Kumbaga, Yorker. kuan ano tawag ito nila? Survival kit mo na syempre natrabaho ka high rise na building. So bangin kon may the fire or may the earthquake, di ba? Amo sinira aton risk assessment ba? Nga kailangan may da kahit nga go bag nga kung in kaso magdaan amot imiga grab haran he mo kay in kaso mabuhi ka may mabubuhi ka pa for a certain time bawo ka ma-rescue ang sinsiring nira. Bobo. Amo iton amo tot purpose diri nga pan passion lang nga nakabag ka siya takbag ka di man pan passion kay no kuan man ito pan May outdoor. dakagad pan fashion pero di mo pagin gagamit. Di yung gagamit kay di ko masasuldan ng tubig in mga peanuts sukad ba saging alam nga naman sulod mo to saging so nakita tira kini Pilipino are amo ito iba kuan syempre nakita ko naman ito kung dito mga dati nagpaka ano tawag ito attachikis Touchy case talaga. Briefcase. kay mga Touchy. mga lagatak Ano ito? Lawyer. tapos pag abri kitsulod Saging. apple Apple. sandwich Pero naka-touchy case. oo kikita ka na maglaos kuan guda dai ni sus pag ato sulod kikinaon so itira pa ko dito naging puputos itira sandwich newspaper mga opisina Pagadawat tuhin budo. Budo bulad. mga newspaper opisina sa kutang nera amot erain ko kanera sandwich kay ano ko magpipinalitit nga mga Wax paper and wax everything. oo kay mga recyclable naman Tama. siyempre tatambakon mo lang gagamitan mo ano diferensya ko no kay panputos man la amot era Minton, ano ba? Paano kami mag-handle in finances? ano pa ba maray man so Diri kami diri gad an strict nga klase nga kuwan. magastos gab kami ang mga Magastos gad every gihap. week o kay kaong gawas No, actually amot magasto. mulay kundin-din o mga Parang kami kasi more on activities more on kasi kita magawas kita every week para't mga bata pero makaon, May activity, breakfast or sugad ba? magmumulay mga bata syempre Magpa-park. may gasolina ito expense mo na ito pagkaon breakfast mga sugad na expenses mga grocery Amo to tam expenses. Majority talaga amon expenses more on food, more on pero pangangagawas, grocery. kuan mga other things once in a while pero dire permanente
dire ito kada sweldo may da ka papaliton or kada may da ka na acquire na kwarta may da ka papaliton. Dire man necessary na sugad. Mm-mm. Syempre, may dagap kang baga it family may mga iba-iba nga priorities. Oo, true. True. So depende your priority Oo. Siyempre, kung kung ano, may dani yung priority nga kanya-kanya, iba ko regular to pag budget kay kumbaga akon ini imo adi oo, oo. paano magba-budget. Oo, makoreal. Pag hindi ko ma-imagine. Oo. Pwede pwede sugad kung may daka babae nga kukuan ako na di. Kay para nga to Nag-maintain ka nga manin babae, may dako ano? gin papa eskwela college Wala maintain. liwat. Oo. Wala liwat. Pero kung waray ka man mga kuan kano ka man ako gyapon kami kumbaga itam kwarta di ka man nagko-consider nga may daka kwarta so ka dito waray kumbaga okay may da okay kipla kumbaga kung may da kanununaan nga himuon ha i-investan or himuon Mm-mm. na Pilipinas ay kitaon taanay kung kaya sugad Mm-mm. permanente Oo. kumbaga bago kami luwat magdesisyon maihaanit na process bago matabo. May ihaanay. Oo May kumbaga daanay kuwan. may Brainstorming. maiha pa iton Mag-aaway-ani kami. Talagsa, maiha pa aaway-ani iton kami. so tama palit kami din may to anay mga 1 month 2 month na danay naabot pa 6 months bago Mm-mm. mapalit or mahimo adto nga gusto namin muon. Basta mga dag ko na nga may dako ba nga impact ba. Sugad kami. Dani at the end paka tungkol din kaiya. Ayun nala. Nala ito. Oo. Pero ito na. Dere, iba-iba la siguro it style. Pero kami amon. Ay at aton ngayon so the topic it heads up talaga. At so the topic anaton may da kasi nagpakiana di ba dati. I Leo J. Oh. Alpha ka Batchcon College Mm. an experience sa dahan Yolanda. Oo, Ah, sige, sige. sige. So sunod natin to. Mao pa ito nga topic kay nakatuyab kami. Nakadi kami abroad Mm. pero nakatuyab kami during pahan Oo, kasagsagan. kasagsagan pa. We So will amo talk about taton that in the next ng podcast. next podcast. So ano man, malipay ka na. Charot ha. Nasabtan mo kami. Nasabtan mo paano magkuhan. Balit amo leton kuan depende kung ano lagi na work para iyo nga mag-asawa, para iyo family. And of course, like I said, live Para within your means. extended family. Extended family. Live within your means. Bagan kung ano dat kaya, ayaw ipirit para diri magkabaon-baon ha utang. Kun Diri magdugo. Pero ayaw ipirit kay para di magdugo hinaya. Hinaya la. tama. Oo, hinaya. Balitaw. Pag ano pa yun tawag, siguro ayaw gihap ka pressure hit iyo nakikita ha iba, 'di ba? Oo, ayaw Oo, ka mo sa pag-compare iton. gyapeton. Ayaw i-compare to yung status. Dere mo pa na ito iba. magkinumpare kay at the end ang tawag ito greed it nangangadtuan it iyo iyo And mag-share gihap kung may extra. ako may extra mag-share ay bago kami lumakat ini tape ko la para at mga may ada nga kuan nga may ada ba kumbaga dire masingon nga Rico kung baga nakakaluwag-luwag. Ah. Kung Pag- may extra lagi. Oo. It iyo gihapon para ka makabulig iba ba nga magkukuri. Labi na kung nagtatrabaho man ito nga nakikita niyo. Like for example, nakaon ka mo ha mga fast food Mm. or a food court. Mm. Butangin niyo Oo. iyo tray. For example, diri pa preho. Kasi kami, Kami amon habit. amon habit, pag nakaon kami ha gawas, I mean, diri required mag-tip. Okay? Pero pag nakita ka, syempre, ito nga mga tao nga lower it era Oo. salary, it era, syempre, imo simple tip is Oo. bangin na-accumulate nila for 1 month. Makaka-add nga to na tira Makakadamo. kailangan Oo. na amount, certain amount. Labi na diba? pag ada kami ha
mga public food court, ito mga anparo Pilipinas ba nga damo nga Nilimpyo, kaunan oo. it mga naglilimpyo iton sisignalan na namon siguro tatapos na kami Mm. ibubutang lang namin ito kwarta dat tray sisignalan na mga purutan na ladi Mm-mm. o di kaya pag nakita nira makadto pahay mo dani masering nga salamat sugad ba ito Mm. ba okay la Or kung may daka mo food nga waray kalapti, waray oo kakaon, ihatag na ihatag, lahera oo. amo Kaya di ka patira na nakatilaw, bisan patira na kita, syempre, era ipapalit hiton, di nalara di mapalit. mapalit nga may mga Budgeted priorities nira, sira singunta, 5 dirhams, amon nito era budgeted era dinner, while itim 5 dirhams, pan soft drinks la. Di ba? amo tatakon kung baga akon kita kung baga amot among practice Parang amon lat amon way nga, at least. to give back bahit Oo. mga sugad ba nga waray kuan ano ito baga Bisan man siguro diri kita had to have public. Basta nakaong kita. Nahatag Oo. kami tip. Bisan na basta oo. 5, 10, sugan. Basta Maximum na 20 kung oo, talagang ano. bisan kami diin kumaon sugad Mm-mm. nakita ko lot kasi ito akon katrabaho di ba sa ko yung mga hiya an mga naglilimpyo ba ha karsada pag susul dito niya taga niya tag siringko daramo duha tulo so ko okay luwat iya nga kuan kumbaga may kuan niya kitaon mo ya bagayan singko hambugan man ini pero niya itiya kasing adaha mga sugad ba ito Oo. pagbulig nga era ba Mm-mm. dani nagdadara pa nga niton Popeyes panahatag nga tot nga mga kuan papakaon talaga? niya Random la. random la dire not every day not every week once in a month twice in a month sugad la ba pero sugad it iya style Or, say for example, ako na nun, nakato kami usa nga, ha shop, usa nga, ha gift collection gad law. oo yan Nakadi ako Sample. niya luyo, may nabayad nga dan akon atubangan nga itom hiya. Tapos nabayad diya. Tapos aniya siguro, iya last month niya iya card, waray na siguro sulod. So pag tap nga tuhan cashier, diri gin share ko latak experience ha. Pag tap niya ha machine, nasa ring na no, parang no decline, syempre kay waray na sulod. Tapos so ko perat iya baray dan sa ring ako. Tapos samiringan an cashier. Amo ini. So ko sige ako na lang mabayad. Tapos nasyak ang lalaki. Kay kumbaga diri man hiya Pilipino, kumbaga. Pero ang akon lang parang syempre parang nasad ako nga aniya man laging palit. Food. Aniya needs. Food la talaga or probably siguro di ba parang naka-twice nakita pa ka-encounter sugad may daga padtulagas di ba carry for bad to amo tinak nanunundong adton last. napalit yan milk something sugad to tapos waray aniya cash diri na ngayon maabot sige pinalay ito nga parang 3 items lang Oo. sige pinalay ito dili akon bill Ambot bagan tas after had to siguro na shock hiya nga gimbaydan ko. ako madi panganad Oo, akon, diba? nauna na hiya, diba? Nauna niya gumawas. Tapos nang hinulat niya gawas, Tapos ginhulatak niya makagawas. Miya, Madam, thank you so much sa Mia. Ani agad laging palit. sabon Sabon, Milo, gata. Siguro para laba iya daily, personal. oo. Adik maram kung anong trabaho to ba, taxi driver or I don't know. Tapos, Mia, Madam ko no, thank you so much ha. Tas kumita iya imo nga naguhulat ka tas gintawag mo ak. Amot to nga, is that your husband? Saring iya. Tas sumaring ako, yes. Tas sumaring I just want to thank him. Tas nag-thank you ya. She paid my it's okay. Oo. Parang ito laba nga diri ka man naghahambog nga sige kaya ko to bayaran pero an akon la kasi parang kailangan niya ginkinitaan ko man an iya an gimpapan ginkinitaan ko man so kung pagkaon man ini may nido sugad ba syempre, so ko okay la bagahin sige willing ko to bayaran kay nakikita ko food man so diri hiya luho or something parang an iya siguro may gine-expect yan na kwarta kay sahod ato na time may gine-expect yan kwarta nga waray siguro sumulod. So han pagtap nga tuhan card waray na gana so swerte lang niya na ako nakadiyaluyo kumbaga kay may dagap na ito one case dida na siya ko yung mga babayi and gimbay dan luwat niyan kuan
nakada niya front Mm. na siya nagpapasalamat an usa na babae nga nagbaga naglulud-lud pa na siya babae yun na it's okay. Oo. Man, Labi nang nakita, labi nang nga di mga damo gad gapit generous kay talaga, labi nang makita may upod nga bata, tas bata. oh so dito kay damo Generous gad talaga. gapo. Kumbaga nakaka-adapt kahit Parang generosity. iisipon mo, kumbaga kung naiisipon mo adto nga store nga ni mga barato nan era gimbabaligya, di ba? Mm. Tapos adto lera nakakapalitin barato, liwat or nakakapalit era needs kay tungod nga barato tas masusugad pa ya. Bagabayan Frustration na na bagayan side. pagtapba, bagayan nanlumo nga hala ring yan sudan akong card. Bagan syempre maaawod ka Bain gihap. waray pa niya Oo. sahod. Oh, Sugad ba feeling ito? ko amad to natabo. Parang naaawod ba hiya siguro nga hala, syempre damo gud an item tapos na-decline la. Samad to waray bagan in-share ko lang nga pag given the chance na may da ka mga ma-encounter nga sugad hito, ayaw pag dalawang isip bubuligan ko ba Oh, ni or dere. labi na kon- Labi na ko may kon- da ka man extra. Extra. Ang labi na Mm-mm. nakikita mo nga Pagkaon basic man, na needs basic. ito. Oo, true. Talaga. Pero kung papalitan leton irim no, Oh, syempre. pwede na banya ka na. Iwas dila ka mabayad na sunod. Balit. Pero nga sugad nito, Milo, pagkaon. Amo Mga kuwan, biskwit. ako pag nakuha na kito mga pagkaon, ako na danay nga napalit na lang ikaw na lang kaon, ako direct di makinakaon kaon. Hatag mo na lang yung pagkaon. Pero di bansin ko pag nagpagas akon aga nagpatakon bread. Mm. Tapos sumere nga ako an Tinagas. gasoline boy na sir, di da ko na ito iba nga lahi. Di da ko na ito hakuan. Nasa ako, oo. Marasat di da nga bakery kuno. Nasa ako. Kaya no na ka napalit dire pero nasa rin ko nira marasa ko di da. Sa ko gusto mo. Nasa nga dire. Sa ko iya tag-usa kita. Mo ginatag ko Ano nga tinapay? an cheese ba? Awan manakesh. Manakesh. Dito na pinapalitan. Dito may kuhan, Tapos may Tim nagpagasolina ako Hortons. didahan may Tim Okay. Hortons. Tapos an aga nasingiya ako na dida ka kuno pumalit sa ko. Marasa ko not dida. So takay do anak yung palit kay hatag kon ta opisina. Tag-usa kami yan. Kung hinon mauna nga dito aga. So ko sige imo na lang tag-usa kita. Kasi ayo na. Inatag ko tag-usa kita. Imo na ito para pang breakfast mo or kung night shift ya breakfast niya diretso na katurog. Kasi masugad la ba simple things nga Simple things na di ka mat ma-remember. di ka mat Nera. di ka mat malulugi kumbaga. Di ka man mapupobre dayon. Di ka mapupobre kung sumungad ka. Pero 'di ba, amo tamon mga ways to give. Amot amon kumbaga amo to other side nga kumbaga di rin nakikita niyo pero amot amon luwat style pag give back hit labi na hit Paisa Derek nam kilala. community sugad ba ito ba labi na hit sugad nangangaong makaong kami Andito Hapinas, 'di ba? Ambot kung kumita ka mo ito nga hamakdo McDonald na siya palit gad ka mo haakon hini nga diri Ba't puti nabaligya? banana chips nga mga crackling. tapos Tapos, anon Nasa nga nga to palitigad ako niyo hini tag 100 la kay parang may dehiya may sakitan niya mother something. Dida to McDonald's sa Palo ambot ko naplakitat ni bayan mo Wia. rin na December to, di ba? Umuli kita. December Nasa nga ko, lason kita daw ito iya. Oo, kay umagi man kami, kay nagpark kami, upudan mga kabataan, mga patod. So ko, 100 la, tapos nasa palitan ko no iya. So ko, sige daw, son, palitan ta daw. Tapos, wagan, bisan, ito nga ni, nagpapakabuhi. Oo, tas may the purpose sa niya pagpakabuhi. So bisan sigun di rin nga tamahal. nangangaro Diri na nagpipinang Oo, din limos. Awari lilimos. gat problema at panlimos. Pero kung ganito era, bagan bulig mo ba? Oo. Mabulig ka na la ba? Kumbaga, Palitihira. pero bahan may dakagin palit to one time gap dito Tacloban nga waray mo ginhatag mo lalawat ano ba to ang bata nga nagbabaligyahin Butchi. butsi Butchi. yeah Andito, anakaon kita to seafood galore. Sipag galaw. Na nasiring ang bata.
tagpera. Palitan ko na hiya. Oo. Nagbabalik Kuya, hiya. gusto niyo. Oo. Kadi. Kita malan tawad dito, di ba? Oo. Tapos Saying nagpalit kadi. kita. Palitan. Tapos, ay, 100 na yung ginhatag. Tapos yung ka, ayaw, nakapagsukliin. Tapos niya, ha? Kay ano? Kakyutan to nga bata. Dito. Balita no, pero kung ni-imagine mo, no, kaluwi, ganito nila kay Ira Quezon, almost sugad na to age. Oo. Pero, Ato, amo nagpapakabul. kailangan, kaya amo bisan ni Ira Quezon, pampered Papakita godera, namon. spoiled godera, pero kinkukuang good namon sugad sa Pilipinas. Amay tuhira, waray tera waray tera mga mami, atuha work, adihira gawas. Kay, dili mo nga ni sugaron, bagan waray hira labot. Dili mo nga ni pakita at reality ba nga, oy, may mga kids nga. An kumadto kita sa Manico Bridge nga, mga bata na si, di, tas naaron, 5-5 na aron. At tama, tutugway ba kita na, di ka mo agi sir, kay dito, ginaya dan, ang karsada, di ko no ka mo agi, di. Tapos, hira Quezon, syempre, napapauso mga bata man inhira. Hindi Tas man rin nagmumulay. Nakangaro man ini. nasi Quezon, ano ba ko, siguro, kay nakikita mo man haya, ano ba ko na inhira? Kaya nahiraada, tas nagkukuhan ko. Ako, amo, pag nare-remember, pag may dahera mga nagpipinasaway, di rin nakaon, amo tatamgin si Siri nga era nga, nanunungtong ka bata dito sa Manico Bridge. Amot mo rin tuwira mami nga daddy. Hira na lahat nagpapakabuy. Parang may dera food. Tapos kamo, di ka mo nakaon. Nakakaintindi man. So, huwag na, napipirit naman ka. Malitaw. Ito, so mga, mag-give back ba in a small way. Di rin man kailangan dakot you tip or something. Basta, Oo. Dahil naman. Hindi mo na lang ito nauna. At least naman lang, kumbaga, hito nagtatrabaho, makabayad ka singon tanala, itin paghatag ng tanaghatag ka 50. Yawat na lain nga 50, iya para sa pag-uli, masave na. Sugad ba? Ako, tama. so, bangin may dahya 1,000, may dahya 950 pesos. Tapos kailangan yan 1,000. Ipainit na mo na 50 mahatag. Pambuo na yan 1,000. Di ba? Oo. Sugad ba? Baka, basta tatrabaho lang marangal, di ba? Oo. Di ako luwat, basta nagpipinanaro, talagang dire nakiton na talabisan didi pag may dana, kuan, Oo. chupi, not allowed there. Oo, Go. may daman nga Mataray ka ba so dito ba? Ako kuan nakito kumbaga masungit akong sugad. Pero kung stricto. nakita ka man tao nagtatrabaho, ay tagi, Mm-mm. kuan. Bisa na lahat soft drinks, tagan mo soft drinks or kuan. Juice. Oh, kung ano lang. Or tubig. Kung may daka sobrang nga Tubig. tubig. Kailangan mo, mapaso. Oo, may tubig ka din. Waray nga niya. Tagi. Di mga sagad na beton. Kabulig na ito. Anyway, so, amuleton. That's part of, how to handle your finance to also give back in a small way. Waray man mawawarahaim. Kung nakakahatag ka nga niha, iba nga tawuhin, may dana nga di nga daan. Hindi nga ibang tao. Di ba, what I mean is, di ba, nasiring, Ang mga kabit, natatag. di ba, nasiring hira nga, ay, natawad ka, pobre nga, manirinda, pero nakakabayad ka, nahatag ka palugod hintip ko, nakaong ka ha mga luxurious, places. Parang ironic ba? So, baka gintitipid mo adi nga mga pobre. mga pobre na nga daan, tapos Oo. anri kulugod, tinagan mo pandamo Titinagan. kwarta. Oo. Mm-mm. Like merong mga merkado. Papalit comparating. Barato lang pito kumpara ha. Ay, na pag tinawad. Kumpara ha. Grocery. Grocery. Oo. Tood. Siyempre kung mapalit ka lang doon ang kamatis, tulong tawad ka pa ito. Pero kung Oo. mapalit kang broccoli tag 500, di na nga ho tawad. Grabe. 500 pesos. Haglaba pagod ang stock. Ang stock. Ito, ang ego dito tawaran. Kay, di rito, asyat normal. Di rin nakaka-unit stock. Amo na. Bukad. Flower. Oo. Oo, balitado. Baga dalat takloban. Di rin nalakin makaon din ni kay. Mamahal Ato na tangkong Nalaot kangkong. ngan okra. Chinese kangkong. Libre pa dito farm. Wala. Ngan ka malunggay. Kay mahalit ka malunggay din dito, eh. balay damat am kamalunggay. Kakatibit. Ngan tanglad. Tanglad. Dito, di ka,
di mo ito mapapansin kung nagtatanong ka balay, nakatipid ka ng 5, 20 Oo, pesos. true. Ano mo pa kapoy pagkata merkado? Oo. Gasolina Pag or pinanhuna-huna pang Oo. agi, amo na gasolina, o pa man kun nila ano. Amo ito. Di lat na unaan kay kaya naman lat di da. Oo, tuod. Ngan Bisan napansin nga ni waray ka libong kun magtanom ka laha paso. ngan di reluwat ini talaga di ba mo tak napapansin pag nag-grocery Di ka kita sa naliwat. Pilipinas. Di ka nalot ito nga mga chichirya na liwat. Oo. Pag Di ka talaga nakaka-get over di rin ito. talaga Instead nakakita. na tinapay Kay nga. ako, kung kita, nag-grocery kita, 1 or 2 lang ito, banay nga ni waray chips iton. Waray chips. Oh, waray chips. Waray dilata. Nuts. Waray yap dilata. Waray gihapon cans. Waray iton Diri nga. gan nga di kita nakam, pero diri na Diri permanente. diri permanente. Kung gusto lang ko ikaw man mapalit. lat mahilig gusto kon sardinas. Wala Oo. ito. Danay sa sardinas. Pansit Canton gihap di kami Diri, mahilig. diri kituluwat. Mm-mm. Naultak tiyan iton. So, Diri. ito, pag nag-grocery kami singunta Robinson, baka naman. Dire, baka naman la. Ito, nag-grocery ta Robinson, o dito ano ito, bago. Pure Gold. Dire, di mo tayo nag-grocery. Nag-grocery kita by Pure Pure Gold. Gold. I feel say first time Dito kita na na. akong, Pero atabangan na akong school. I'm school. Mo pa dito grocery ano, diri daw mong Ano sa tao. pa, dito may, beta ni, ano ito? Metro. Metro. Bisan kami kumain, ita ako nito gininobserbaran. It mga cart. Mga cart, na mga namamalit. Hira, di na napapausay. Tagdara mo ka pumalitin wine liwan. Okay. Di rama. Dosi-dosi. Di lalat maram nga. Di na maknain namin ibaw. Wine good luck. Kung baka mapalit ako sa kabox. Kung maupay sa kabox. Pero napansin ko ira. Balit di dahaton ha Pilipinas. Pero may tiya masing mapun. Kumita ka hato dito. Ira cart puro mas damo pa chichirya kaysa real food. Concerned. Salit sa sikag kibot mo pinganingan negosyo dialysis center. Kay it kakaon din ni hit Para tao. na US ano? Oh, kuan na ano pa Fast. ini. Very na junk foods. Mm-mm. Madjunon mo may dadad to mag-asawa or mag-uyab. I don't know. Basta na didha Robinson. Nakadera nakluyo. So, syempre, ako napila pa. Syempre, aton maihat mga Mayat pila. mas maiha, mas maupay. Maihat pila actually. Dili kan Diri maka kay nga singad to aton bisan na labubuligan bisan ikaw na lang magpapak para din di ba ikaw lat magpapakit imo mga grocery ngadto maghuhulat pa talaga at cashier nga ipakit era gamit nga diri pwede man ikaw na lang mga man kay kun diri lako. buligan ko na lang ikaw. Diri ba kun diri lako, kun bastos lako. Dapat di ba si kita nagpapak Oo. so ikaw nagbubutang adto ako nat magpapak. So it cashier para punch la. Mm-mm. Diba talaga naguhulat? Di ka pa nga ni pungkol, naguhulat ka na. Gusto mo pungkulong-kulong dito, di na iyo kuan. Kay kumbaga hubya ba, nasubrahanin ka mga agaron. Di ba pagod nakasugad pagod. Oo. Hulaton talaga iton syempre in cashier na bibisi pa pag punch tapos pagbayad tas pagkati mo pagbayad nakasugad la pagod nga da. Di naman Hulaton makuli talaga pagbutang hitim gamit. Labi na kung mga pampabusag lang ang mga kuan, isuksok mo lahat nga da o ang mga panpa. Balit ano? Oo. Well, kita luwat nalilisan kay naabot kita nga tunat sunod. Oo. May Pero ini, nakakadinakluyo, balik kita na ng story. Nakakadinakluyo, mag-uya ba na to, mag-asawa. Pagkita ko ng ira cart, wow, saka cart. puno. Ginihiniling-hiling ko kung hain ang tuod nga pagkaon. Kita ko mga tulolada ka items sa nakaton ilaro man Bayan may outing, kau good. ba kung na matutawtin. May dahera giniling nga baboy. Mm. May dahera pata, belly. Tapos may daan ito ng mga hotdog nga Mm. naka-retail. Oo. Andi kilo. Diri nga na tuod nga pagkaon kay junk food man gapat to kay hotdog. So baboy lang aduhan tinuod. The rest junk foods, pancit canton, chicheria, so kung mo to tim kakaon dito tabok it Robinson mo pa magtindugin dialysis center. Kay
kung na mo ito, ako, diri ko ito kaya magkinaw. Di, baka, Bangin amo na lang kulang ha era balay, damo pa an era karne. tingnan palit ng karne. Vlogger, ay lakay sunod pag umuling, pag pinambidyo ko, amo tak trip dito, pag pinambidyo ni nga mga nag-grocery. Oh, grabe man hindi nga nagkukuan. Mga, it way ba't kakaon ba? I don't know, kay bangin luwat, may da nagpapalit hit mga utanon para era balay, or may da, siyempre era balay, nanay, tatay, amot napalit Bangin utanon. adto, gimpaalayon lan karne. Or bangin, Bahin irang karne, gimpaalayon lan chips. bangin ng bangin nagtitinda lo teacheria dito may da Ah, sa bangin liwat, store. bangin liwat. Posible. Pero usa nga pumalit di da Robinson nga damo nga silka nga kuan. Pabusag. Grabe. Damo nga silka. Tinuod. So, grabe ko dito kung magburusag ito. Pati hita ito kung magbusag ito. Patit mata. Kahit nawataw kung magbusag. Makul ba ito? Nakagad ito nga silka. Mga duwada kakart. Tapos an mga Bahin for giveaways. nasi nga niya kayo mga may da parmasya dahil Namamatgapin mga nipples in para kuwam. siguro. Bangin. Mahalin ko ito pang pabusagat. Damot gusto umos. Batit nga kuwan. Gabay na labuisin palit. Gabay na burusag. Di nga ni muriatic acid. Mariatic acid. Ay, what acid liwat? Matutunaw liwat. Kuwan, yung taon. Clorox para mabusag-busag. Pwede, Clorox. Para magbusag. Mr. Clean. Bareta. Diri, ulat ako. Wari ko itong sising nga maraot mo. Pagka dito kay iyo to gusto. Diri. Maupe to parat dialysis. Oo, madako to Larong. ganun siya. Pero, ulat napansin. Hindi naman nasiring nga maraot ito. Siyempre, Iyo man to kwarta, wari kamilaw. oo, napapansin ko la na akong sering. So ka dito, for example nala, mapalit kahin apple dita Robinson. Kung kadik singong ta 190 an kilo. Kung madi ka nga niha an mga food ano tawag ito? Fruit stand. Barato ba 150 la makatawad ka pa. So kami nagbibiling kami nga didi kami hit mga kwan. Dito gawas hit mga mall. Kaya mas barato. Sulod ka nga nit mall. So sigurado na may na bayad. Sabagay kay mahagkot lot kasi dita kwan. Mahagkot Robinsons. ha merkado. Papa Say pa man ni Kison, no, I don't want to go to the fish market. Mabaho ko no. Mabaho. Hey, don't bring us there again. Sorry. I don't want to go to the fish market. Siya ko, sige la. Sunod nga, ikaw nga't magbilingin isda. Kaya adi ka fish market ka magkakatara. Arte-arte. Tindara naman ito dito. Tacloban Fishport, Hera Quezon. Oo, Mari. December 24. No, we will go back there. No, I don't want to go back there. I don't like it. It smells stinky. Stinky na yung mata. Hindi nila yung makaari nga sa pero katimahan ko, katima pagkanto, nagrinig ka lang. Dire, pag ikadwa na, balik dire na ko dyan makapod. Experience ba? Experience. Yan na ito kay di ka man na siya namamalit. Ikaw na nga pumalit yung isda, masing ka nagod nga, di daw din barabara to. Amo na, tinuod. Pero amo iton. Sugaron talaan. Sugaron talaan. Papawat-uwat na laki to dito. Balit, sunod natin na topic kuan. Yolanda. Kay labi na kay ano na Yolanda, anniversary na liwat. Ini Marisyo. 9 years? Diringen Marisyo. Last na ngayon yan. Diringen Marisyo experience. I mean, full of, anong tawag ito? Ano to nga journey? Kumbaga, masilimuot at ito nga, masulubod. Nga masalimuot nga panahon na ito. 9 years na ngayon, matatapos na ngayon. 2013 na to? 9 years. Oo, 9 years na. So, matatapos na ngayon yan na. Oo.
So amo taton next na topic. So garon talanay na Salamat. istorya. Thank you, thank you. Thank you. Thank Unta may you. nakuha na lot ka muna. Linurog yan ang ano. Anta may da kamo na mga mag-upay nga idea nga pan Einstein ba nga mga kan ideology. Mga Elon Musk good nga interview ano. Sunod magkukuha kitan guest gin kukuha pa namon it i-reschedule ko. Liwat. Oo. Gimpaplansya pa. Aplan siya pa natin schedule ko na anot era free time. Kaya kami gihapon diri na free. Dire na perme. Diri na permi free. Busyhan. Anyways, thank you for watching. Thank you. Enjoy this Subscribe, video like. and this podcast. Bye-bye. Bye-bye. Bye.